Күндү доҕоттор, дьэ буоттан хааспыт кэллэ 2021 сылбыт буолла. Онон дьэ похоппут сезона чугаһаатар чугаһаан иһэр, биһи онтон бэлэмнэнэрбит элбээтин элбээн иһэр. Онтон буоттан оҕолорго үөртэр биһи үөртэн саҕалыыбыт туохтан эмиэ бу уулааһыны. Хайдах ууну ылыахха сөбүй, хайдах ууну быыраастыахха сөбүн бу холобур ойуурга сылдьар түгэҥҥитигэр Бу ууну ыллыҥ даҕаны мээнэ испэтим үөрэтибит тоҕо диэххэ тону ууга элбэх үөн баар буолуон сөп, микроб баар буолуон сөп эһиэхэ тону кэпсээн аһардыаҕым. Оннук курдук буоллар практиканы барытын эһиэхэ да походта биримэлэри көрдөрө сатыахпыт бу хара онно ойууга бэтиэр оҥороммут онтон бүгүҥҥү күҥҥэ буолла биһи эһиэхэ бу ууну фильтрдааһыны көрдөрүөхпүт сөп боростуой хаамыта хаамай эпикалы боростуой способ буолар онтон эһиэхэ билигин онно анаан көрдөрүөхпүт Тэбиһэхэ баар бу 2 литрэлээх бытыылка, араса бытыылката. Ону буоллаҕына ортотунан быһабыт, биһиэхэ маннык туохтах кыахтаах. Биир улахан, биирэ кыра Бу үөһөттө, үөһөттүн ху маннык угарды оҥоруохтаахпыт. Ол курдук дьэ ылабыт. Бастан туран биһиэхэ манна этиллэр уголь, ол чох баар биһиэхэ, муох, муох эмиэ баар. Онно кумах диэн. Кумах холуор биһи ойуурбутугар киһи атын хороҕор ардыгар ыллыҥ да булбаккын кумаҕы. Ол наадатыгар биһиэхэ оннук кумахха суох буоллаҕына маннык бинта или баары туһаныахха сөп. Бастатан туран бинтаны угабыт. Бинтабытын буллаҕына көрөргө курдук бу иһирдьэ куманан күүскэ оһоҕу симэн биэрэбит. Маннык курдук буолар. Бу хаппахпытын биһи тэспэппит, тоҕо диэххинэ биһи бу хаппаҕы элбэхтэ туһаныахпыт. Ону эмиэ кэлин көрдөрүөҕүм, туохха туһаныахха сөбүн. Бу тэһэллэрэ биһиэхэ наада. Ол курдук хаппахтаан бараммыт, бу маны кыратык туохтаах уута түһэрин курдук бу күүскэ хаппахтаах кыратык хабан эрэ биэрэбит. Ол кэнниттэн барар таас чохпут, таас чохпутун манан таас чохпутун маннык уган иһэбит. Так, чохпут манна киирдэ. Ол чох кэнниттэн буоллаҕына барар туох муох. Биһэ муохпут бу дьиҥнээх ойуур муоҕа. Аны буоллаҕына аргый аҥаарын ыһыахха. Бу чаас сухата маны муоҕун угабыт. Маны үчүгэйдик компрессиялаан биэрэҕит үчүгэй хостук маны химэ. Вот, ити курдук биһиэхэ үс компоненттан турар фильтр манан бүтэр. Хэп көрөгү курдук бинт октубут, баатыгы укпутун сөп или кумах кутуохпутун сөп. Кумаҕын онтон ардыгар биһи өйүттэн боппулахпыт ол наадатыгар бинтэн уктубут. Уонна чоох кэлэр, уонна муох кэлэр. Хуманнык угабыт. Уган баран уже бу уубутун үөһэттэн аргыый аҕай кутабыт. Вот, маннык курдук. Ууту тохтор. Бу манны аһары күүскэ астаххытына холобур туга туох баатык барар. Бу фильтра бытаан баатык барыаҕа уонна туга барыта хаалан хаалыаҕа. Үөһэ түтүөр. Ол бу бу фильтр буолаҕына олох ыппыраастан ыраастаабат биир хэп. Бу бол бастан туран улахан хаамай микробтарын улахан туохтарын би үөрүн-көйүүрүн хуох гынар кирин хаҕан. Ол кэнниттэн бу кэнниттэн дьэдьэннээхтии үчүгэйдик оргутан баран эбии спокойно иһиэхпин сөп. Бу фильтру көрүҥ эрэ маарылана хап-хара буолбут. Маны холобур ото ити эппитим курдук кини максимально ып-ыраас буолбат. Биир амтаннаах, ону тэҥэ кыра били чохтоох буолан чох хара тэгин бассар. Иһэбин да? Туох амтана бар? Муох амтана. Элбэх. Оннутун сытыгар даҕаны баар муох амтана. Ол иһин биир онтон миэхэ не советую инник мээнэ иһэр туойахына бугуччу иһин биир ханнык туу оргутуллуохтаах. Ол курдук була биирдэ биир случай кэпсээн ылым да. Табаарыстабытын кытта биирдэ бултуу барбыт, балыктыы, онно буллаҕына баран иһэммит тонаар сылдьар үрэхпит баар биир үөһүттэн таас үрэх, ону улаҕана тиийэн бараммыт хайаатыбыт утанан аҕай тиийбиппит ону ону ол ол же биэһигэ хонуохтаах этибит ол биэрэккэ ону хайаатахпыт давай уот оттоммут оргутаммын уолаттар ыксааннар этэ урут уруккаттан исписсибиттэннэр истилейр уу ону баһанланар араас мен таби ыксаабакка биһи оргутан баран испиппит Ол икки уол икки уол оннук бэйэтэ сразу булан истэҕин. Ол кэнниттэн буоллаҕына маннык буолла. Киэһэ буолла, киэһэ буолбут дьоннорбут олох Истэр өйдөн киирэн барда дьэ хотуолаатылар, дьэ туалекка хүйтэлэ хүйдүлэр, хайаатылар, ол кэтем таби активированный уга дистилер, смектестилер. Оннотон онук хасады хасады этинен шөй болбуттар, оннотон дальше үһэ үрэҕи үһэ тахха буоллаҕа. Ол тахан иһэр тарай көрөбүт. Ынах өлөһөтөр. Ынах өлүгэ. Бу чугас бу бихунча. Ча аны повороттаах повороту кырдык батах ынах өлөһөтөр. Ол өйбүтэ иһеген хайдахатар буолаа диэн холобур Барытын маны уу сумвайды дьонно ол ынахпыт хытыйан ырыаттан ырааппыт. Ол барытын сумвайды хыта. Ба ону көрөхмөн холобур дьонно бу дэси кухан буолбуттара. Ону этихин баарабын холобур ханнык баар ууну хитөһө даҕаны билэр сиргит ыраас да буоллун холобур хайыахтаһын биир обутун иһихтээх. Онно холобур эти кинигэҕэ сурулларынан оннотон аахпыппытын этэн маннык диэн этэллэр. Үс категория бар дииллэр. Ууну бирибиэккиригэ бастан туран этэ көрө наглядно көрөҕүн уу бу прозрачный дуу мутный дуу хайдах атын өҥнөөх дуу диэбит курдук киһи буоллаҕына хытыттан хыттаан көрөҕүн холобур ууну дии уу эмиэ хытыйбыт уу холобур хыттаһыта биллэр холобур хыттаах оҕус буолар онтон буоллаҕына үчүһэ буоллаҕына оннук амтаһыйан көрөһүн холобур ууну испэххэ просто айаххар амтаһыйан көрөҕүн диэн хурула оннук хайыыр эмиэ даҕаны сыыһа диэхнэ тоҕо диэххинэ холобура ууну көрдүҥ ыраас баһан ыллыҥ туох да улахан ньамаҕа хула алаҥын оргутан баран любой нэһиэххэ сөп ханнык баҕар уу күөлтэн баспыт уун иһин биир туох амтаннаах буолар бадараан бу туох этэ от иин амтана иһин биир баар буолар Ону дьоннор хорох оҕолор иин холор ай бу тугары кухама хытыйбыт уугин диилэр иһэ олорорунна кухама тыннаһын холор этихпин баарабын оннук онтон биир баар буолар те үрэх иин кэннэригэр иин үчүгэй оттон хоҕо иин буолар үчүгэй баа буолар кумах үрэх таас үрэх киэннэрэ.